310. Baik, kita lihat limbah berceceran. Kita akan bongkar semua, kita bersihkan. Nanti ini timbulnya masalah di troubleshoot. Kita tunggu lanjutannya. Baik, setelah semuanya dibersihkan, kita kembali rakit. Perlahan-lahan, jangan sampai salah. Setelah printhead terpasang, lanjut pemasangan panel. Pastikan kabel di posisi yang tepat. Dilanjut pemasangan printhead. Sini dulu. Hati-hati, jangan sampai putus karetnya. Ini apa ini? Karet. Oke, kita coba lihat hasilnya. Mesin sudah rapi.